Kéto kemasi Déwa putran Ajiné Hyang Ismaya. Cening masih pongah juari. Yén karasa ban Aji parilaksanan I Déwané patuh dadi tekén pamargin Hyang Antaka, dadia pongah tur maning juari. I Déwa maparilaksanané tan ayu dini di Suralaya cening. Magarangin madeg nata. Sing dadi madaya Aji tekén I Déwa ané luhing ban tas daging tas cerak. Milu dadi I Déwa magarang singgasana dini bakal ngisi né madan Suralayané ni. Cening mula cening muput. Kéwala da I Déwa nyesel buka jani. Mapan mawiwit ban swadarman I Déwa, adané dini di pantaraning Suralaya, pamargin I Déwa suba ketah kauningin ban para déwatané makejang dini di Suralaya. Mula tuah patut I Déwa né muponin jani. Basang bedog kulit selem. To kéné pawiwitné né. I Déwa ton Aji né pireng Aji kemasi dini di Suralaya. Dini ditu I Déwa nyongkokang para panjak dini di Suralaya. Mapitutur daging-daging sastra, mapitutur né madan kadiatmikan. To, tan pénah I Déwa klotak majalan. Mawinan gedé lantas basang I Déwa, kéwala tutur I Déwané. Tan paunduk, tan paaji. To mawinan pun dadi awak I Déwané kagoda ban né madan Sang Hyang Aji I Déwa, dadia badeng kulit I Déwané ni. Ané jani tualen adan I Déwa. Pang sing rasa aji mabina maputra tekénang I Déwa. Jat kasemat uling jani, sapatitah ajiné tekénang I Déwa Hyang Ismaya. I Déwa suud maran Hyang Ismaya. Né jani I Déwa mapasadnya I Tualen. Né aji Hyang Antaga katekang Ismaya, né suba magentos nanda jani I Déwa, I Tualén katekeng I Délem, kéto satuhang aji. Né jani ada titah ajiné tekénang I Déwa ajak dadua. Tedun kamarca pada jani. Mapan patuh rasayang aji, yun I Déwané tekén pada manusané ada ditu di Mayapada. Tedun né jani I Déwa ajak dadua kemu ka Mayapada, nyén to cening. Ditu nabdab nuntun panjak. Kéwala pangidih aji tekénang I Déwa. Sapatedun I Déwané ka Mayapada, mapan I Déwa ririh nutur né madan sastra agama. Ditu I Déwa nuntun para janané di Mayapada. Mangda jagaté rahayu. Mapan suba I Déwa mirengang sapitutur ajiné tekénang I Déwa. Sateked I Déwa di Mayapada. Tuntun para janané ban dasar sastra-sastra agama. Mogi riwastu sida rahayu jagaté. Mawiwit ban I Déwa nuntun para janané ditu. Saha Semar Délem Tualén. Kadi punika titah ajiné mantuka maring I Tualén katekeng I Délem. Béh, tan purun wiakti Ida Sang Kalih tur maning ngaturang sembah pangubakti mantuk ring ajin Idané. Tur mapamit pacang nyuju. Mercapada. Tur maning nglungsur mapamit wiakti I Délem, punika taler I Tualén, ayata wiakti nyujur jagat Mayapadané.